Yun Culturu TV. Unom nee des koutu kwalik te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn niet aan de ino atoso. Na te you abiwa gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou, voor de gek, kan mij storen voor de keer. Je moet ook zo voor jou mij vreerde. Nou, vliegende president. Maar de lasterverkrachting sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku Culturu TV traga. Milo big pale wat ala day me luka programma di. Saudara at boy, at televisi me asuku boss. Me ope boom traga omdat me si safe sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mo te unu na man van het jaar. Culturu TV. Culturu TV. Alstan sanayang op locatie. Vandaag weer bij de heren na vis ede woyo no of fayekaring. Ede woyo. En we komen van tijd tot tijd naar de visman. Sa ook toe uit de mesnoegen, maar ook toe de boemboen san isa epsa ina kondre. De ma e karta aan. Visma u de na yu baka baka walanga tijd. Wansan sa de no de hot. Tap a grill de man takileg barbecue na atori fu I am gold. Isabi vervolg de ontwikkelingen dat je ziet de mawansera bedrijf die want to snezi. Isabi to. Daarnaast dan je ziet de verdere ontwikkelingen in atori die si kom chimoro want je retak brunsis refi VP fakondre ekif antak maar da famino sap next in atori. Isabi Suriname bemuskisa kans. Fos usering gogiden snezi. Zij de mek uno onderhandel in het parlement. Daar zijn ze ook nog bezig. Je sabi toch de mama vergader spoed omtrent de zaken dat is. Sana je mening tapatori dat is? Mijn mening was me go. Me bara hier Suriname odi. Je sabi. Alla die wan wat er mening gide man. Maar me denk dat voor een true voor een tori. Voor unom kong no ne dek ma moro ere. No ma une dek. Voor unom kong ta kwa sansa ageslik abafolke want ala die de ma is abafolke no molek. Om lezen de man hala woord uit. Dus wat ik openlijk de machi a gemeenschap sang de afro dan if wanya de de man dat altijd wan jaar zo ekong in de trama want nooit de man wan serana afro de lek de man. En dus serie kepsa atori jana openlijk fa wang multinational bedrijf in uw kondre dus in uw staat jullie de topper van kondre no amano sabi dan auroko e serie da even kulukuku bekijken even no uluku een fout na unu srefif zeide met de mek de mauroko zo nanga unu want boevoer sanipsa de laatste tijd in a kondre pe if misref bij de wan bakra lek de man mi no bo vertrouw no man. En na door vertrouw die de man, if a volk nee vertrouw de man unu moro. Dat ik denk de wet maar vertrouwen. We de wet maar kon moro unu. Unu no sap mek one plane, next unu sap doen Suriname. Dus kan de unu Suriname okori, maar no adora yuru fushi, fa omen bigi money say la si sa unu ma verstaan. Fu ukona wa fu kapotu ede, kan asan ja kan mek ukong bij een voetek bepaalde beslissingen sabunu unu. Isabi toch want nou een tof story. If VP dat ano sabi. Dat fa wakanga president sabi. If president revino sabi dat fa. As een soort chinfrim even plus na akadrag voor de man mek de wet man. Mi vind dat na so ere. A model sa de ma kleuren na de kondre man afding en de gebeurtenis minder de man. Agelek de mano ap vertrouwen moro in de man de margwa de kondre want de matak asan opsa in Suriname. Apsate in Canada. Samsa, a serie of au serie. Dat schrijft nou een vraag. If a serie ba if au serie. If a no serie, if a serie. Metak na model van de ma kleuren dat pe na bigi wet oso. De wet man. Mi no an taxani. Maar atra multinational sa de in a paramaka gebied. In een vergadering, manga wafding, topper Amerika, mokaraning.
Mino karne maar amadina gebied, a bedrijf die na attrasie gebied dat zie. Mi accent dat zei me want als ik go voor een pistori, maar mi no ga hier tori dat want dat nou anga de man privé. Maar mi access me een vraag pe as ma ko sormi tak na door a government take voor unumek san egolek fa aigo so maar feitelijk ding neuro kolek fa want den nou gwen troko na government ala de tra kondre pe den blaka afrosma etang akabit dat def den sma nanga desma dat no mode mai onderhandel a staat na staat te de mamu stak nanga staat de mai tak nanga staat kan de mau transport san kong isabito dus dan ko sitak hey en fos you one multinational nanga one staat teken one overeenkomst dan eisen def international toch fa wakanga de eisen van international if no man no sap next to chara tori gwa krutu tok agro naf unu tok a bedrijf naf de man tok dat we tek unu puntu we pot no kwa fesi dat do dat de man do want a konere de one situatie bape asa nego abo volke abspan e de fa systeem dat if no one aangelegenheid contact one vise nyang you ukulek president na you vise no bank koso rabo volke tak oké you fe one olo dat we stabiliseren us refi ja you de eens nga Alexa VP etakire de man bem luku in oso fosi want kan de Suriname kan te kasani over ook toe of you vindt dat het kan ook in a eerste pressie mina was Suriname Mino sta as nisi bij nooit. Want kan je dadelijk as nisi ko samen aan doen as Suriname. Dat abetre as Suriname sa aba voorkeur voor fena eerste stap, nanga a eerste zeggenschap. If we maf Suriname aba monif bij a bedrijf teki, brada ubayeng. If we man no def bayeng, stas olie de tok stas olie op om uskita monif stas olie voor. If na om een miljoen stas olie abi usuten dape. Ja toch, dat bedrijf het erom van kondre, want dat kondre die een situatie en misschien dat ook kapure, want if de man draai in wat moet de man voor ayer money sa de man bouw bedrijf plus winst. De man veel bigi pit in wat de petit apise sa mela goed busi dat peto. Amoro bigi wana serana de man feneng. Ade in de man buku ook tuto. Dus me go giwan serana mamine go giwan chaini. No. Ja. Oké, afgelopen periode, Oeieren, want toen uitspraken ook toe gedaan door ex-president Ronald Venetiaan en dan dat hij tjawam zo opschudding ook toe in de samenleving, dat keren om ondersteunen aan beleid voor Chan. Sana je mening te patori dat hij? Jere, mijn mening, one ondersteun Chan. Maar mo giwan tori. Tom si grap, Theo de serieus, smano dai bakamoro. En toen ze lei no boom. Isabito. If amam luko. Even een chatori. Fadu kanu dat a vice-president voor Guyana e publiceer zijn openlijk gamma in de media. Me conta patori dat is zo met If you elegi unulek ap de chief you also you president. If you elegi want ileyere. Ilei. En teken tak ilei. Actie excuus naar de bevolking, dat je draait aan FIB para links, je bigi para rechts. Dan kan je dus makagi je zien naar jou. Dus dat nou was aan staan, play een rol. Ja, en oké, eenmaal je gaat op een topic voor Guyana. Je vindt dat maar een oplossing moest komen, want je ziet dat als een op Chin Somoro, die als een begin eigenlijk naar de visvergunningen, dat aan de beloof. Baka dat die Oeieren, want zijn collega door bouva pede mai nim bouva kwalijk de man tak bouva yuna Suriname inokango lekatori wins faye dwing isabi to familie blijven familie keven atori koleki no we shitak ay go om wel vergunningen maar na tra soort vergunningen maar atawa soort vergunning no we shitak asane kiswam chintere wan no de mai go na pis fu tigri pe atori fu tigri srefi eko abaka isabi to atrowa betwis gebied no delek fa usabi en Guyana takere mochara tori go namorohi faye shatori dati Here no. Guyana ka go wis na moro hi top san def grond tapu. Sanaf sranang. Ja. Alla den tu kondre apu wan karta to. Pe ano Suriname making, ano Guyana making, ano
na de bigi kondre san prat aleti sang welibi insei na de man prating. Dus de man mak longo wispe wisata de man ka go ta ondergrond konserefi if tigrin af stranang au tam stranang. En de fes voor kunnen sa you gide man chan luku me servisa e de woyoja da un de sei no magi wap chimpis papier af mi ser mi fisi vrij. Sa mim tro a krimneri da we gigaya na man fes voor kunnen fu kom bij vrij da mi de ja o me yari wap chimpis papier as ref unoma. Kom op man, Srana jong, kom op jong. Soms me wan kree, en mine wan tak moro wan sang. Te je taki, o mes ma say kogi comment, me begi des ma dat tuere. If une first next, of je lai money like bepales ma sang amoni elau. Kan de you money lawi, tem tak mi boon Srana tori, wan mine tak you, mino sa fa you family naam of fa isi doroi. No kongi don mine of yo kokos mi sumar. If ane go nanga you, en de meeste geval moet ik openlijk naar de Hindustani. En de Hindustani, de meeste geval om de Hindustani overkruiste de naar Hindustani op money. U kan go checken na. Amoro voor bevolking sa op money na kondre naar Hindustani. A kom shit ook en na de duidelijk ook en dat na discriminatie zij vinden plaats. No, if you no look boom, kan emi dede, maar dadelijk was je zo op sa de manja oan doen. Hoe denk je aan bouwta betegu? Zulke beesten moet je met koweren jagen. Meneer, bedrijf hoe. Maar nadat ama betegu, dat hem zo denken aan tori van man, is dat heel tof jong. Ama tof, mi go bostudeer samen taki. Ama no tak imtek gonko openlijk tapiu. Maar ma tegu tak de moro alert voorzichtig na unuant sang. Tap papira. Misap tak unu na nummer 1 fuset fraude in stranang. Una flop meer. De man afloop me. Want de no loop. Dus de man afloop me, maar dat no mo wan begi de man. Want de man discrimineer hebi. Maar unu ne so. In wan dorpu ika go wan understand if wan presi fa bouw wan osokrates. Pe bus kondres made. We sa corona go wis presesera coroni. Toch coroni wan sa no depe ama o make money moro wan coroni ching. Want ama o konanga o me false afschrift. Dus stop na nga model dati. Ja, true. Terwijl op Chimoro Fara, yun naman fa strati, masa edefesa woyo jaso pe awar edesoli. Aizane, toch afeti jaso lisi. Recentelijk, terwijl tapa jeugd, je ziet ook a wiki samsa ushiwan video pe, ja, de man peswan boy na skoro. Isabi toch, de man trapa man nangaresot sandati. You vind tak de sandis no mag gebeuren moro in Suriname. Isabi sana yung meaning tapatori dati? Well, ja, de sans refe furu ina kondre want ala de probleem de. De chimang, de ma yongu ete, seri kepsa de ma yongu. Misref be yongu tu mi be spider tu. Me luka film mistak, hey, isap kande amang handling waka of taki of fa. Isabi movement. Kande dat atrama no lobby of amade iwatra situ isabi to. Dus dan mi na probleem na ngano asmaere ikadi ni trawi. Maar zo reis no ko du usa in mi voorsal of in mi passie in mi balkon mi na probleem na ngayu. Imak waka fi vrij. Vrij mag de na you to ano mi to. Seksuele geaardheid, like sabi takin, want we takin gewoon kring. Isabi to, de ma LGBT beweging. I vind tak a respect musde, isabi you like wakaman fastrati. Tak if de man ook in your way, you know go where de ma ide. Ja, dat if de man ook in your way, you know go where de ma ide. Maar zei ik heb sa, mine big up de man toef de man tron de man dat hij wanda sang. You man o makis gram chief you. Is is een probleem? If me lukt dat je man om akis gram chief, dan alek fatra mas kopie dat pena so allemaal bige denki. Want if you mabe denki like you, nooit you mabo make you pabe denki like you. Say ko na pe edo asandati. Dus daarom me katraman jap you. Amano den you movement ma amanom jap you, amam lip you ko make you go. Ma ama yongu ete.
Isabi toch, de maar jong. Even je denkt dat de man moest gaan om naar de soort cases die zien. Zo, dat nou een mooie vraag. No man. Dus, wie is Edema? Maar is kan je in Edema zeggen van, maar juist samus kota katori amana ondrogro man. Dat van wat kan dat toe. Dus wie is je otak? No. Maar, die man die na ondrogro of, amana die na ondrogro kan amang ap smasa de so toe. Waardoor pe amasaptak, mika bartak, maar you zei de opoi anu ambat. Isabi toch? Dus, suma de sokba, de soma. Suma no go in a model ETF, je kies de firi, me begi sa ke potawansi. You want to know a boom model? No a boom model. En jullie visie maar je met een de man ja zo ook toe want je na alas mij ko bij visie ja. Ja ma, omen if de mai ko bai fisi mate, de ma kon mi ap mi money van hoe do mine, luka ma fesi. Ja, en je discrimineren. No, ma money belangrijk moro sama samesha man. Mina money belangrijk impai mi. If na wa ipef na tu ipi me krime pot gi. Tanga dape ko wis na wasi kaya data ma wani mega man. Ano dat want tak misref di na man flow. Amana wa malek mi tanga dat mi sabi mama di in system. Ja. Ja maar. Oké, terwijl we baka pa politician. Je denkt vervroegde verkiezingen komen. Zoals als aan ewa kan unude da je ziet ook een soort rust dit op strategie hè. Isabi staking no de walo soort sani. Je denkt dat kan haling komita a 2025? Arkino. Staking no de. Rust no de. Fesmita fraja me yere tak rust no de. Want er is maar koti itak 100 yere mogi watori. Itaka politik sani. Ina woyo, wa ipifisi wa 4 botervis na 200 kolu. 5 botervis mooi bigi wana 500 kolu. Mi eser fo ja sogi. Me ser 5 tanga fo wis abigi offa 200 tanga 250 kolu. Isabito? Dan as masam bayen fa 250 kolu de ere tak mino wisa wa 200 mogi. Dus zodra boy asan nego munta pu muno dor mindri mu ala sort je serves tak no ma bi fiep des ma trasma ka sen bigi waardoor a mustak na ngai tak dus tu tak rust de ta ino ere des na alas mai ko ko na bayen sa ko sonro ataki ki matu yupo asan nego dat betekent rust de alas ma de ko rust alasi yeshi chele yeshi smai wasranang na wa chele kondre alasi tasane go yeshi tak alama ilafu alama de inwa uke drink wasan of sane maidu man so wel vrouw e de bezig maar if you look no ina ukuja di wo yo bede da ala de ukuja druk apiste sang asan bego rus bede da yestak chele o me mai chele man no rus no de luku ala presilegi trama bif suku extra uroko en wasan sa meere de politik man fu edu de ma e burokasra na bevolking. De ma e burokasra na bevolking na wasansa de manom du. Alla dem 6 midep chima egro komere de maitaki nooit meer wa minister big up wansra na ete taksra na mana tranga uro komang. Ma accident o men fa bevolking de mai gimoni te muntapu. Nanga o menif alla des masa mek de mater o mesma de ina kondre a foutsa de mai meki. O mesma de ina kondre, o mesma de mai sorgu. De ma handicap de seref ay trang af de man pai. Money te muntapu. Au paf 60 nanga 70 jaar ay trang af u pai. Chima sailo e mek muiti. Mika go te kwang gron kap opo nunu matem kape opo da miere tag na porso abeng of na famiri garam. Wana so en stani apresi. Isabitok. Sranang en nooit meer big up man maar met hij goed aki tide mo big up wan sranang maar wel if ala de gudu man be dule ka man jatok michile kan wa veranderen ka ko sranang ere me big up ayoik basi bordeaux met aki ala gudu ma big dule bordeaux mi saptak bordeaux yabi wan plan ay niede sangadu gi say wan dugi baka boy anga mam taki baka boy poti man ma de mandi ja de mindi ya u fenya kali kana itie wi shabra fo se fi wa dai ala sa wa wandu o bos potu ma u tante ki big up godo en him do mo okay ma para ko tap ikas na black drop tap bordeaux luku ama idu bon sani
Isabi to, vanuit de gemeenschap hier, furu, ama jepi furu. En dat zie ik ook hoor, persoonlijk, dat kan maar jepi. Maar bepaalde sani de mij op commentaar ook toe. En dat heeft hij ook uitgelegd. Dat hier no bang nanga money. Isabi dat desmam go piki aan money. Isabi to, je vindt dat nou aan anu 2020 desmam moest maar libi nangeng of want isab bigisma esyasan dat lek een soort afrond toe. Isabi, sana je mening tapatori dati. Oké, dan mogieng. Alama nangeng traditie. Je luku de Afrika kino tok, say je de Afrika idu. De mana money de mai bang, tramai tak na bafama amalaeng. Amalai money. En no de. Die lopsar you kan do so too. We sort of them emro mangli ala de man dat kan do de sandat toe. Maar if ama doen tok. If ama doen ai pupone bruku direct. Maar Bordeaux. Eurokotak. Sam giti de draiko baka in een rondo. En afkonti de. En na so misre felibi me genti de. Dat draiko in een rondo. Watra male james do watra maiko bless me baka. So stref ala san Bordeaux is het toe. De bless if sama do e draiko mitamang. No as man no fight Bordeaux. En Bordeaux ik had aan de do sai gwenti taigiding. Ja man. Ai vakantie au me voeding. Familie of menif densas dona pena bigi oso sa de ding smaf de koteki score op chimoni. Nou je pidu. Soort of de man doen. Dat eens refilek van de dape. Uit de eigen ikke. Mek de doen kushino. De man no doen. Dus we staan bij moro krakti du moro gidep ching. No arkise isere. Anga fesiwe go nego anga baka. Je ziet dat al laatste voor Ascoro jari bij Oppo. Je ziet dat aan begi money in enveloppes, wat goed is op zich. Je vindt dat ook toe aan moest pota money go in bepaalde prijzen, like sport. Isabi toch, de man dem aitak if Bordeaux, lai money Bordeaux kan bouwen Ascoro. Isabi toch, sana je mening tapatori of je vindt dat am tan so na lala money. Bordeaux na go pot no money go in sport. De man zei de commentaar dat zou doen aan Clarence Seedorf. Zou doen aan madame Kwasranang. Semsranang maar voor rata man toch. Maar op een heer stadion voor jeugd bij de beest. Hey jere no. Uno karma mining. Uli Bordeaux aan je money na ma money. Mi wan kosi lek Bordeaux. Seedorf bij op een heer stadion. Sa de man doen aan ma. Ama de gwa Europa baka ma tak nooit more Kwasranang toch. Alla de jeugd sang, de mai takti de na de na no pas de koshi tak de jeugd bem abakalekenheid. We zie daarop besje onlanga kosetting. Maar de ma bos potamang na ma gwebaka imala ma op Nederlandse nationaliteit jab na ma moederland. Mijn moederland no stami bij, dan ga ik weer bij die blanken. Hun accepteren maar dus amadu amoro beste sang toen alik van Bordeaux, tjari sang wakano luku no amang. Je vindt dat Bordeaux in komende verkiezing ama moest go na Moro minotak boom posisi want a posisi funes boom isabi mina ano awansa mus oordeel asan dati maar je vindt dat amam go a posisi pa man kan do moro Arkin of mi posisi no sam potama no de na de jeugd amana president komende verkiezing. Ano mi oboslesing ala de ching yere na wisa mano ko ina ya a 2025 of 20 ja toch 2030 de ete fa mano dede ma mano dede gado gama libidoro e fa matan steun de chi inding gomit toevallig kiezen aan mijn steun door. Bordeaux je absranang. En in plan doen door. In je bij de pching, maar je ondersteunt ding. Ja, ik denk aan aanhang voor Bordeaux bigi. Aanhang van mijn bigi. Je ook toe in mijn interview sama tak if president Seki of arakere amai tapa her foto nang soso yoy. We jere mino, wa malek mi ja so sang. Ne big up man. Maar me big up aan mijn life tag ne foto ki big up. Want sama do mino man doing. Isabi talk. Mino maif ma ba money me doing ko untu yong. Wana plan sam abi mi ede. E mi ab money no mi wan lanti gi wan bigi presa baka afo baka af bitek. Ala des masang no abe tranga de konta in mi project dem de vrij wan mo mek osogi alamang. Alamang dat na mi money na lek fa bordo we spend no feto na fa money mo spend it to. 100%. We go na next question. If you be apa boskopu inatin di segi samenleving sa abode? Aboskopu lek fay tak so net rust mek de matcha rust kom. A rust da de man. Abo volke altijd op rust wat sang. Telek no abo volke no pot de ma osete to. Denki even no abo volke no liger bro connectie na kondre ete ngala fa de ma stak e proteste dusan. Maar abo volke de in rust ete
A bevolking wan you moest komen tot a level ding. You non vier tak you hei moro a bevolking. We see up om $1 miljoen of sang. TDD. If I no sana te daarom. Kar kon wis. Eerst rana sap usap ala de beer pesa das rana to. We sens mi sap gudum af rana nooit mi waka etedam sitak ama temep sana lek fa FCB bang jadam siwang wa kisitak na ma de berina osodape. Nooit mi no shen ete. Dus amoni few na so Mario Yoshilek ook moeilijkheid die amasa da gronja. En om een man wan you doro in a klasse dat pe mek amai pes a bevolking. Uno andelek de man. Mina fenjarif de man of de man. Maar suma de man ging, ugi desma mek desma libi vrij. Dat beden we alas of niet. Ja man, 100%. Zo heb je het gehoord hier van Ryan. Fisimang, pwede ma de na fis. Ede wa ma be watak wansani dyan. No ama. Menem, bardes ma ifa wansani menem. Meestal hebben we menem en omraad. Maar menem de ja so ifa tap locatie. Menem fay chatori, you know abab. Uno juken tumsi. Maar fawaka, you voorzitter, nos up next. Fu I am gold. Fay chatori dati. So here me bar alles rana ma lobby odi. Menem doro bakay na dansa ya. Tide omrat no de. Tide na menem wande. Wampchi stagnasi iva omrat no de ma menem ocha wampchi soko no mo. Say kef sa seref srana. Om de eerlijk na tori lek fasande to. Ko de eerlijk na userefi. Ivertang. VP tak anosam next. President tak anosam next. Me bolu taki if you didn't want also yang afro libi. Yang afro libi tok. Dan no matemi tak wa eskas de na also da afro sering of amau sering. De tak inosam next. Was sema fos na userefi. En mi vind taki if president no sabi, VP no sabi, dan no sera na weta moro to ko de ele kan userefi. Ko de ele kan userefi mi barada. No woman e construi santina bevolking ai. No woman e construi santinu ai. Walibis ma we first alibi. Ko de ele. Sa de mai tak da petok. E mine bribatoriere. Fa president no sa amana eerste man. Da de Canadees ko na kondre ja tak de mai setu ansanja. De serengi wan tra kondre baka in Suriname. Aso ko makalak jay na kondre. Aso Suriname ko makalak baka. Isa po me gudu ab jay na kondre. Tak snesi oko bay pres ja inu kondre ja pe snesi no bede ja. Aso ko makalak ja Suriname baka. Ko de ele kan ausre pere mek de mano stroi santi no ayere. Voor de matak en dat in consulatoren de matak en in camera de matak to dat. Euroko, mek de matak in publiek no, mek alamayere no, mek de malibouva, mek de malibouva ere. Mina wa abopar, bouva na NDP. Maar if van mij kon een bepaalde voorstel toch ulibamang. Omdat hij maar tak sanne wakabo meka mai taki en een mak taki. Boupa teki big up mi barada, teki big up yere. Teki big up foul. Na volk poti dape. If de tramai sribiu ne sribiu na kon maya strati man. En ala sai sitok im taki. Isabo metori chakwa kring. En uloben, unulek strati man. Bou foul loben falk. Mek de man stroi santi unu ayere. A volk ay opere. No, kansu ekiu etere me kus don dapete. President im da ayere. Je kira bo volk yere. We dede jami barada. Dat menem boanta omrat no de tide. Maar menem jati de taki. En te omrat bede da we rafaya moro. Ja man. En me big up them of me da pena albina. Biga. Volledig be big up me up ja. Tak menem ulo faya taki. Teki big up da pena albina. Ala de lobby barada hossela dape. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Ik lijk van afvisie ik coach Sweetie na precies eigenlijk. Farai bij een bong wasani na precies alibi moest go Sweetie. Lek van mijn kota visi na ngasi di zit op. Asi di zit do furu ere. Na ngasi di zit do alasani. Ja? Maar ja.
Sana moest konen comfort. En je ziet een verandering in het systeem. Kotaki afgelopen maand, wanneer na maand op maand, ikaluka alibi nu dit. No, tanga nu de meere, maar boos te heren, misschien niks nee zitten. Je is de mij kiering. De maar boos zitten. Maar meneer, ze zijn zitten. Je is de mij kiering, Ja? Follow me brede. Follow me brede. Zeep sanga brede of me. Der toch gewoon een pakje per go. Lok toe of ondro. Ja? De mij tak money no de na kondre. Bravo na money. Samsanga bedrijf dat. Bravo na bedrijf dat. Nas nee, ze moet draaien bedrijf. Samsa. Money man de na kondre draaien bedrijf. Zij de na de man moest doen. De man wat moest doen. De man lukt ze maar doen jaren pa jaren. Ane euro ko jaren. Uno de eens jaren papa jaren. Jaren. President. We begi you draaien anu. Draaien anu jaren papa jaren. San no go boom wat no libi kring in doen kring. De weet maar zelf veel lukken van je doen. Vertrouw no de. Ja, en zo heb je het gehoord van Rasta hier, Farai. En Arup zei je abina president draai anu paraboto. The voice from the street. Als dan sana jong hier op locatie en terwijl ik on the streets, dan hoor je de stem van de straat. Als dan, is dat niet? Mijn actie is even dat mijn president, ik was dong, ik got nampu na wamang, lek saya. Mijn president, ik got nampu na wamang lek saya. Suma na saya eigenlijk. President, ik was strict party. Na big up voor country, hè? President, ik was strict party. Nou, big up, hè? President, jong. Ik moet trouwens share, papa, jong. Je broek volk, jong. Je broek country, jong, baas, jong. Kou de ergens kan gaan usrevi. Maar je doet het aan usrevi, hè? Je doet het aan usrevi. Volk again. De juk of me. De bus country smaf me. De taki. Kaba figi. Gogo. Na kaba kaka. Je go kaba katama. Dan look if you a papier figi bellen. 100%. En daarmee sluiten we het af. Nu echt afsluiten. Alstan Sanayang is signing out. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wambari Teana, Wogoluku na Culturu TV. Tam Sabaka Gang, de Canada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws. Go look op je nieuws. Culturu nieuws. Pas de straat is refbuntu. Unde baniu. Sadef arkina nieuws. Culturu nieuws. Pas de straat is refbuntu. Suriname zo'n hele clan. Maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari. Alas my bari. Ma efu bondru kwa wang. Tak wesre kama masranang. Beno wan soma, no abif kwari. No abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini. Isha idol in distance of innings. Gambotaki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu wat I guess tak I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia bina follow. Be descapuri